Titedisi haponi 1 April talni 13-14-21 shal maribo salsani holiday eba salsani lelamo shal rema bai kha kam ya forklai kha TEF khumrung town committee haste haponi 1 bo salsani holiday eba lelamo shal rizagmoni phia a shal laitana shal logobo bijo tenni bagai rizago Deba Shaman ka titedisi haponi lwajung bai hayage titedi haponi shaklai jamoni bisingti indigenous dress eba tibashorni kanmungno hatini tang shalo hati thugino kanima phaina hinibo sajaka haini pukino haste hapangni omo hailowa jimono karibo titedisi hapangni CM deputy CM chairman tijoto EM rono khaka ya phalaika sini jonto CM EM dai officers rongno hoboi by media friends rongno sing tini sini ora khumlung town committee ni loajimung bai etisi hapangrok khana ni simi saltam hari buisho tai gorinar regi je holiday ayateba duamung saklaimani bagai sing kaisa etisi hapangno sing hambairene ni bagai sing tini sarve saita jorawa office awar paiteti jorawa sing ongkhalaika borno hambairene ni bagai ingkai ibo holiday gusuna khabe notification batango sing khana sing kunu bisyo pano maya khoje hari buishoni holiday hayakeba lenglamu taklai no puila tibra motha habang khaimani yagono sing lenglamu mankha boni bagai sing borok no bleke hambai tai kaisa angkai sakango borok haino sini tring ni bagai salja holiday gusona khaika aphorbo sing borok no hambai rika angkai taklai bo tabuk bo sing holiday gusona khaimate sing joto chini khumulung amchaya chini chakri khainai bebak no sing borok no hambai na bagai taksin কয় তারিখে হলিডে আবো খাইজা abo khonate April 13 April 2022 প্রতি বছর দাবো কে হলিডে পালে abo holiday lenglama edisi halmanka eba ke holiday manka kusana kayo amo manna tomaya ipana sini state edisi government hapang go mononugoi borok hoita biskang bisirago holiday kusana lenglama salmani bagai tamni sentamo himale bairnani thani tongo edisi impotok himani bagai holiday kusana khamani logino when disiro khani sem borok restricted holiday kaisana state bo holiday kusana khani bagai tabo prepare nglai tong je pungo himya rong ni bagi bunda hamung nai tabok Bravo.